Oy, Merry Christmas. Oy, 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 oy. Good evening, good evening, good evening, good evening. Today is, oh, tonight is December 24 evening. 2024, time check. Oras na, day, maalas 9 na, no? Oo, masimba kami, oh. Man, upod ko tak batos. Baka mahusay. Ha? Tara. Siya, no? Maupay nga Pasko ha iyo tanan. Maupay nga Pasko, Father Concon, Janet, Fidel, Antoinette, an mga kaakihan, kapulungan han Nuestra Señora de Belen, mga opisyales han aton parokya, an bungto han Dios dinhi ha Tanauan. Maupay nga Pasko ha iyo tanan. Yana, naglilipay kita tungod kay Pasko man, Pasko. Baga naibat aton dagway, aton pamahupahon, kay Pasko an pagkatawo han Ginoo. Yana nga mga adlaw, ano, or an aton labi na nagsinimbahon siyam ka adlaw, baga ini an culmination han ira pagsinimbahon, kay baga yana, kumbaga, nahigpit na, natapos, di ka tapos, no? Nahigpit an eksperyensya han pamalandong han misteryo han pagkahimo nga tawo han aton Dios. Amo an aton gin-andaman, pero may-ada kita gin-andaman nga lain. Nga ini nga pagkausa han Dios ha aton, an aton pag-iusa ha iya, mahigpit unina, no? Natawo ini ha aton, ngan kita liwat mahimugso ngada ha iya kadayonan. Hi San Agustin, nagsiring hi San Agustin, ano nga, sugad an misteryo han pagkatawo han Dios, an Dios nahimo nga sugad ha aton, dida han misteryo han, dida han bunyag, aton bunyag, kita nahimo nga diosnon, no? Nahimo kita nga diosnon. Salit nalilipay kita hini nga misteryo han pagkahimo nga tawo han aton Dios, nga naghahatag ini ha aton hin paglaom ha kinabuhi. Nagaandam kita yana nga tuig para han, yana nga Disyembre, para tidaraon nga tuig han Hubileo 2025, Jubilee Year 2025. Nga amo liwat ini an aton pagighiuli ha Dios. Sumala han kanan Dios plano ha aton o plano han iya tinguha nga kalibutan. Maaram kita, importante mahibalik kita han Dios, mahibalik kita nga ideya, no? Nga plano han Dios. Kay kalibutan, damo iton mga giyera, mga kasamok, mga paisan-isan, pakukumpetensya, tungod la hiya, kay ano? Kay tungod nga an natuturonan han aton tawo, mga lideres, nagdudumara, an ira plano, an ira la karuyag, an diri nasusupad nga plano, cancel. Waray na, papatayon, salit nagpapagkangkanay kon plano, iton matutunan. Ano nga nagkakaada hin mga conflicts sa kalibutan. Pero yana, an aton Jubilee Year, ano, pagbalik hini, papahinumdom kita hito nga paglaom, no? Nga kita ngatanan, tungod han kahimo nga tawo han Dios, gintagan hini nga paglaom. Salit kita, an tema hiton Jubilee, ano, Pilgrims of Hope. Mga naglalakaton ha paglaom, naglalakaton nga may paglaom, mga naglalakaton nga nagdadara hin paglaom ngadto ha iba. Importante ini nga misteryo. Yana an opening, formal opening han Jubilee 2025, an opening ini pagbukas han Jubilee Door ha Roma. Yana nga gab-i han misa han Katolika gab-i didto ha Roma. An Santo Papa mag-open Jubilee Door, no? Para in ordinary Jubilee 2025. So, ano, nga ini nga misteryo han pagkahimo nga tawo, naghatag ha aton hin paglaom, hin maurupay pa, hin maurupay nga kabuwason, hin maurupay nga kinabuhi, hin paglaom han kahigpitan, han kaupayan, han katumanan, han ngatanan nga ginhihigyap naton nga kaupayan. Subay han plano han Dios para ha aton ngatanan, an katalwasan naton ngatanan. Sa liwat Pasko, pagkatawo, paano ni paglipay an pagkatinuod, no? Panahon hin pagpaangbi, panahon hin pagrayag, panahon hin paghatag, no? Kay sugad nga an Dios naghatag han iya kinabuhi ha aton, nagtubyan han iya, nakiusa han aton kinaiyahan. Nakiusa, in-angkon an aton maluya nga kinaiyahan. Amo na kunta kita. Diri naton kilal-on an kinaiya, an tawhanon nga kinaiya, ha tagsa-tagsa ha aton. Aton liwat angkonon an kada usa nga tawo dinhi ha aton. Usahay kita nga nagpapakahayaw ha kalibutan, no? Amo iton mga samok-samok. Kay karuyag sidngon, diri man kita nakakakarawat han kahimtang, han sitwasyon han iba nga tawo, labi na kon naiba an ira pamahugpahon. Karuyag naton, waray na sira. Pero manumdom, ano, an Dios nakiusa ha aton, ginkarawat kita ngatanan han Dios. Gin-angkon kita ngatanan han Dios ha iya pagkahimo nga sugad ha aton. Gawas han sala, upod an tawhanon nga kaluya. Panumdom, ano, hi Cristo nag-angkon han aton kinaiya, ngan an aton kultura. Bisan an kultura hin kapobrehan, iya ginkarawat, gin-angkon. Amo nga natawo hiya didto ha Belen, no? Kita, nga aton liwat pagpaangbit kita ha iba. Aton angkonon liwat hira. Paghimaupayon naton hira an mga tawo. We should encourage them to be thankful always, to acknowledge the beauty of life, the goodness of God, and the giftedness of our humanity. Amen. Maupay nga Pasko ha iyo tanan. Ha ngaran han parokya, kaupod ko an Parish Pastoral Finance Council Officers and Members, hin pagpasalamat ha iyo, kamo nga nagtambong hini Santos sa Misa, naghalad hini mga agi ug mga panuyo, damo nga salamat ha iyo. Ngan salamat gihapon han mga offerers, principal sponsors, offerers, hini yana nga pagsaurog, hini nga gab-i han Pasko han pagkatawo han aton Manunubos. Damo nga salamat. Ngan salamat gihapon ngada han aton hermana yana nga tuig, Mrs. Janet Iluna Alvarez, ug an bug-os nga pamilya. Damo nga salamat ha iyo. Ngan an offerings yana nga gab-i, ha pagsaurog han Pasko han pagkatawo han aton Manunubos, inabot og 29,405 plus donation para iton church construction, 54,600, total of 84,005 pesos, ngan hin $100. Damo nga salamat, Patron. Salamat, maupay nga Pasko ha iyo tanan. kasangkayan. Papakita kami. Again. Ano, mas nga daw? Merry Christmas. This has been your friend from another stars. O, ito. Kusyamot. Parang ano ito, kay na, maringas ito. Kusyamot. O, ini, magpapili la gihapon niyo nga iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Merry Christmas. Ay mo, sangkay. Oo. Tala, muli kita na. Okay. Hello, good mo. Man. Gito, gito, gito. Oh, gito, ka-cute niya. Para pa Merry Christmas. Hello, good. Merry Christmas. Hello, good na ka. Bangag yapin kuan, lollipop. Wala, sige. Oh. Hello. Ano pa, Bing? May isa pa. Oh, isa pa. Give. Hello, good. Puno naman ti ira kuan. Merry Christmas. Merry Christmas. Lollipop. Oh. Bata pa, mabaro na. Oh, adi na, adi na, hira, hira. Sige, marakan. Oh, oh. Merry Christmas. Oh. Ay, ginawa, Lola. Ang sarap maging bata, ano? Sarap maging bata. Dulce lanay kita, ha? Oh, okay. Mo, it Christmas ka ng bata ko, no? Ha? Oo. Okay. Lagad. Ganado. Amo la it aton kuan nga dulce, ha? Ito, ha. Adi. Dulce la it aton balon. Ha? Okay. Oh, alagad, idol, sangkay la. Hi, vlog. Alagad, hi, vlog. Oh. Hi, vlog. Alagad, maupay nga patron. Merry Christmas. Ha? Waray pa sticker, waray pa abot. Basta magkita ngani kita utro, diri nagpaayad na. Magkita ngani kita utro, tatagan. Adi, Lola, oh. Adi na, kadi. Oh. Oh. Thank you. Oo. Oh. Oh, isa pa. Ayos.